Mpwemu Yera wanshoboje kujabuka nkava muri 2024 ukanyinjiza muri 2025 ndi muzima kandi ndi mu ngoro yawe. Ndagushima, ndagushima, kuko ni kenshi aho nari ndakwiteze atariho nakubonye, kandi ni kenshi wasanga nataye inzira kenshi. Narataye inzira kenshi, ariko warangarura, kangarukana ijwi ry'ubuntu, ijwi ry'urukundo. Ndagushimiye, Mpwemu Yera. Ndagushimiye ku byo wakoze byose, kandi ndagushimiye no ku byo uzonkorera uyu mwaka, ibyo uzokorera umuryango wanje, ibyo uzokorera ishengero, ibyo uzokorera igihugu, ibyo uzokorera Afurika yose, n'ibyo uzokora mu isi yose, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, amen. Imana ishimwe, amen. Hamwe n'Umwami, mbwire ngo ndakwiteze ko hari ibintu binini cyane, binini uza kunkorera. Amen. Tumukomera amashyi cyane Mpwemu Yera, dukomera amashyi présence yiwe, kuko twamaze kuba munsi y'igicu ciwe. Wamaze kwicara munsi y'igicu ciwe. Ndumva ubushobozi bw'Imana buri ngaha. Ndumva hariho gukira, haraza kubaho gukira. Ndumva hariho kubohoka, ndumva hariho gukira ibikomere, ndumva hariho gukira ibikomere, ndumva hariho gutera tuje imbere, ndumva hariho umunezero hano. Amen. Haleluya. Ndumva turi munsi y'ubushobozi bw'Imana bwinshi. Ndumva abamarayika bamaze gusagaza hano. Amen. Amen. Ndagufitiye ijambo ryiza cyane uyu munsi. Bwira mugenzi wawe ngo ijambo ryiza cyane, kandi Imana igushoboze kudasamara no kuba maso no gufata akarane no kwandika ibyo uzoba ufashe, ibyo uzoba ucakiye munsi y'iryo jambo. Nganda kubwire ngo ijambo Imana irarikurikira kugira ngo ikore ibyo iryo jambo rivuga. Amen. Kandi umva, munsi y'ubwo bushobozi bw'Imana, Mpwemu Yera ariko aramfasha kugira ngo nshobore gutanga iri jambo ry'Imana munsi y'ubushobozi bwiwe. Ahantu hose Imana ishitse haba impinduka. Uzubona ibintu bibaye ukuntu. Ngenda kubwira, naho haba hari injyane zimeze gute, iyo Imana ishitse, ubwo nyene ibihuhusi biba biheze, imipfundi ibigabano ibirangiye. Amen. Iyo ni vertu ikomeye cyane y'ubumana, ni uguhindura ibintu. Amen. Ni uguhindura umuntu. Ikizokwereka ngo Mpwemu yaragushitsemwo ni ukubera araguhindura. Haleluya. Métamorphose complète. Uzi umenya ngo Mpwemu Yera yagize gute? Yagushitsemwo. Kandi icyo gihe si wowe ubivuga, ariko abo muri kumwe bakuzunguza baravuga: "Naka yarakijijwe, naka yarahindutse, yarabaye uwundi muntu." Tweha abamama, abana bo mu nzu, abana bacu, abana bacu nibabwira ati: "Kweri mama yarakijijwe, bya binuma, ya mate yahora tuvuma, ya makofe yiwe yahindutse." Ibiganza ntibikira amakofe, ahubwo ibiganza birahezagira, ubishyira ku muntu akuzura Mwuka Wera. Amen. Impinduka ni vertu. Haleluya. Yaravyerekanye mu ijambo ati: "Jewe aho nshitse, amazi arura ndayahindura agasosa. Jewe aho nshitse, amazi ndayahindura umuvinyu. Ibintu byose bibishe bica biryoha, ibitagira couleur nkabiha couleur, nkabiha ibara." Amen. Ibitagira goût nkabiha goût. Amen. Ukazibona umuntu atahora atwenga atanguye gutwenga, ukazibona umuntu atahora atamba atanguye gutamba, ukazibona umuntu atahora akorera Imana atanguye umwete wo gukorera Imana. Uzumenya ngo hariho vertu y'Imana yashitse yo guhindura. Uno munsi ndakuzana iyindi vertu ikomeye cyane, tuyikomera amashyi utaranayumva. Imana ihari, Imana iri kumwe nawe, igendana nawe, ikorana nawe, uyisenga, uyikorera. Haleluya. Aha ikintu kivuga ko cyitwa Imana, ngo ndafise Imana. Amen. Rirya shengero rirafise Imana. Nuko ahantu hose ikintu cyose kirimo Imana kirakura. Imana igira iki? Irakuza. Iragira iki? Irakuza. Abafise carnet, wandike ngo gukuzwa n'Imana. Haleluya! Ikintu kizokwerekana kuri kumwe n'Imana, ibyo uriko urakora birakura. Ikizokwereka kuri kumwe n'Imana, ibyo urimwo birakura, n'ibikurimwo birakura, n'ingabire zirakura, n'ubwenge burakura, n'urukundo rurakura. Rentekesikayi matagazotokosikayi. Nta bikuri ahantu hari Imana. Nta shengero ririmo Imana riba igikuri. Nta masengesho y'umuntu ariko arasenga by'ukuri hamwe n'Imana aba igikuri. No mu mpemu nta muntu n'umwe aba igikuri, kuko Imana yacu ni umwami. Haleluya! Ni umwami akuze ibyo ashaka, ni umwami atanga ibyo akeneye, ni umwami ashyira hejuru uwo akeneye, ni umwami akura ku cyavu uwo akeneye, ni umwami agirira imbabazi uwo azigirira, ni umwami atungisha uwo akeneye gutungisha, ni umwami ahereza ubwenge uwo akeneye kubuha, ni umwami akuza kwizera kuwo akeneye gukuza kwizera, kandi ni umwami adatoranya ku butoni. Ntatoranya ku butoni, ntaraba amashuri, ntaraba amazuru, ntaraba zone de provenance, ntaraba province de provenance, ntaraba quartier de provenance, ntaraba pays de provenance, ntaraba nta kintu na kimwe. Wewe upfa gukora ibyo ashaka, wewe uri kandida wo gukura. Haleluya, haleluya! Umuntu wese ari kumwe n'Imana arakura, intambwe zirakura, mu bantu bamwo urakura, mu ishuri wigamwo urakura, no muri quartier ubamwo urakura. Ntihazobura umunsi umwe bakuraba bati: "Uriya muntu ntakiri kwa kundi twahora tumubona." N'inyambaro irakura, na po y'inyuma irakura. Haleluya, haleluya! Imana irakuza. Usomye mu gusubira mu Byagezwe 10 kuva kuri 16, haravuga ngo ni Imana, ni umwami aruta abandi bami bose. Gusubira mu Byagezwe 10:16: "Nuko mukureho ukudakebwa ko mu mitima yanyu, kandi ntimukomeze kugamika amazosi." Amen. Ibi ubikureho, ibisigaye gukura, gutera imbere, ko umuntu ateye ubwoba, gushika kure, kwambara inyambaro abami, kuronka amahera menshi, gushika kure, ama domaines yose, mu bwenge, mu bana, mu mashuri, mu ma business ukora. Gukura ni cash, ariko ukwiye gukuraho ibi byo kudakebwa mu mitima n'ibiki n'ibiki, ugakora ibintu Imana ikunda kandi yemera kandi yubaha Imana, binezereza. Muri 2025 ushireho, haleluya, iki kiguzi cyo gukebwa mu mutima, iki kiguzi cyo kureka kugamika izosi, uba umuntu uhanurwa, uba umuntu ukunda kwiga, uba umuntu, haleluya, ukunda gusenga, ukunda gushyira mu ngiro ivyo bariko barakwigisha. Imana idufashe. Kuri 17 rero: "Kuko Uhoraho Imana yanyu ari Imana isumba izindi, ni umwami asumba abandi, ni Imana ihambaye, ni nyabushobozi, iteye ubwoba, ntitinya abantu ku kigohe kandi ntirya ingurire." Ugomba gusobanukirwa iyi Mana ni Imana isumba ibigirwamana vyose. Haleluya! Aha ndashaka ko Mpwemu Yera akuzanamo révélation. Amen. Avuze ngo, iri jambo ry'Imana rivuze ngo Imana ni umwami uno munsi asumba abami bo mu isi. Haleluya, haleluya! No ngo nta muntu n'umwe bangana, nta muntu n'umwe twomugereranya mu byo akora, nta n'umwe bangana mu byo avuga, nta n'umwe bangana. Haleluya! Mu byo ifise, mu bintu itunze, mu butunzi ifise. Haleluya! Ndashaka uduge, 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 wiyumvire uwo mwami ufise, uwo mwami wamenye, uwo mwami wamenye, uwo mwami ufise. Reteremante kesika rebo sopra. Ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo nta muntu n'umwe bangana, nta mwami n'umwe bangana, nta mugwizatunga n'umwe bangana, n'aba Bill Gates nta n'umwe bangana, n'abandi bose bakomeye nta n'umwe bangana, no mu rukundo nta n'umwe bangana, ibyo itunze nta n'umwe bangana, mu bwenge nta n'umwe bangana, mu rukundo nta n'umwe bangana, yewe mu kugira neza nta n'umwe bangana, mu gukiza aya bazo pramatokosika. Hey! Uri kurumva? Haleluya! Uri kurumva ibi bintu, ngo ni umwami aruta abandi bantu bose, no mu butunzi nta n'umwe bangana, ngo no mu bushobozi, rakazi ka Imana, no mu bushobozi ngo nta muntu n'umwe bashobora kungana, mu byihindura nta n'umwe bashobora kungana, mu kubitanga nta n'umwe bashobora kungana, mu kuguhereza akazi nta n'umwe bashobora kungana, mu kuguhereza faveur nta n'umwe bashobora kungana, mu kugurura imiryango nta n'umwe. Nuba ngo umuryango yashatse kuwugurura nta n'umwe ashobora kwanka. Haleluya! Yashatse kuguhezagira nta n'umwe bashobora kungana, yashatse kugutabara nta n'umwe bashobora kungana, yashatse kugucira inzira nta n'umwe bashobora kungana, nta na hamwe utokwinjira, nta namwe utoshika. Kandi aravuze ngo nta n'umwe, nta n'umwe ashobora kumuhagarara imbere, ngo mu bushobozi, mu mbaraga nta n'umwe. Bavuga batovuga nta n'umwe bangana, ngo iyi Mana nta n'umwe bashobora kungana. Haleluya, haleluya, haleluya! Hageze kwihagarara nta n'umwe bashobora kungana, yo hageze kwikwambika nta n'umwe bashobora kungana, hageze kwigukuza muri business nta n'umwe bashobora kungana, hageze kwigukuza muri finance nta n'umwe bashobora kungana, hageze kwiguhereza igihugu ugenda mukamererwa neza nta n'umwe bashobora kungana. Uwamenya ibi bintu nta muntu wese wakwiruka inyuma. Haleluya, haleluya, haleluya! Wokebwa mu mutima, wamenya ibi bintu wokebwa mu mutima, wamenya ibi bintu ugamika izosi ukarondera Imana. Haleluya! N'abarozi bashobora, n'abazimu bashobora, n'abakonikoni bashobora, n'abarozi ko bashobora, nta mwicanyi n'umwe ashobora. Haleluya! Ngo mu bushobozi, mu bushobozi bwo gukuza, mu bushobozi bwo kugira umuntu ahambaye, mu bushobozi bwo kukwagura, mu bushobozi bwo kugutungisha, mu bushobozi bw'ubwenge, mu bushobozi bwo kuzanira abakiriya, mu bushobozi bwo kuguha amasoko, mu bushobozi bwo kubaka urugo, mu bushobozi bwo kurera abana, mu bushobozi nta muntu n'umwe. Haleluya! Ngo kandi kirushirijeho ugomba gutahura nta muntu n'umwe ashobora kuja muri couloir yawe, kuko yavuze ngo ntatoranya ku butone, ngo kandi ntajya igiturire, kandi nta majambo yumva. Ubwo bujambo bwawe n'ubw'iwawe wenyene ntabwo abasha kumva. Ubu jambo ni wewe renteremate kesika. Je souligne fort, amen. Mu bwizigigwa nta n'umwe bangana, amen. Nta bujambo bwawe ashobora kumva n'ukumviriza. Shaka wihorere, ukora ibyo utegerezwa gukora, ugendere mu ziseza kugenderamo, ugira ibikugirira ikimazi. Faites ce qui est l'essentiel, ikitari essentiel kireke, kuko ubujambo bwawe ntibushaka kumuhindura. Uyu ni umwaka wo gukuzwa, ni umwaka wo gukuzwa, ni umwaka wo gukuzwa, ni umwaka wo gukuzwa. Kandi nzokuzwa n'abantu, ariko uzokuzwa n'Imana, kandi Imana y'ubushobozi atanu umwe ashobora kungana. Uzokuzwa n'Imana y'ubushobozi, uzokuzwa n'Imana ifite ubushobozi, uzokuzwa n'Imana ifite ubushobozi, atawundi muntu n'umwe wabunganya. Uzokuzwa n'Imana itajya igiturire. Haleluya! Nzokuzwa n'Imana itajya igiturire, n'iri shengero nzokuzwa n'Imana itajya igiturire, n'amafaranga uzoyahabwa n'Imana atanu umwe ashobora kuzibira, n'umuryango wawe uzokugurwa n'Imana yawe yonyine. Haleluya! N'imikuku yawe izokuzwa n'Imana y'inyabushobozi. Abarozi ntibazoyituma ipfa, abarozi ntibazotuma imikuku yawe idavyara, idakuza, itagwira, ntibazobishobora, kuko iyo Mana dufise ni Imana ifise ubushobozi, ata muntu n'umwe ngo babunganya. Haleluya! Ntiraba ku butoni, haleluya, ntiraba ku butoni. Ndiko ndabwira umuntu hano ashobora kubaza yuko ari munsi y'abandi bantu, ashobora kuba agayise mu muryango, ashobora kuba agayise mu gihugu cyangwa mu ishengero, ariko ndiko ndakubwira ngo uyu mwaka 2025 ni umwaka wawe wo gukuzwa, wo gukuzwa wewe nyene, atabutoni, atabutoni, atabutoni. Ijambo rirabivuze kandi rirabidekraye, kandi ndabivuze, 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 ndabivuze mu izina ry'Uhoraho, n'umwaka wo gukuzwa. Rentekesika matagazotokosika. Iyi Imana ivuze ngo ni umwaka wo gukuzwa, haleluya, ngo ni umwaka wo gukuzwa, ni umwaka wo guhindurirwa ibihe. Ni ukuvuga ko ibihe byawe uno munsi bihindutse. Ivuze ngo ndagukujije, igukuye ngaha igushize ahandi. Ni umwaka wo gukuzwa, amen. Ni umwaka wo gukuzwa. Bwira mugenzi wawe ngo izonkuza uyu mwaka, izonkuza kuva muri 1er janvier, muri 1er janvier mwe yari aratanguye gukuza umuntu, aratanguye gukuza umuntu, aratanguye gukuza ingabire y'umuntu, aratanguye gukuza mu mafaranga umuntu, aratanguye gukuza kariyeri y'umuntu, aratanguye gukuza bizinesi y'umuntu, aratanguye gukuza mu buryo bw'amafaranga, aratanguye gukuza umuntu mu buryo bw'amavuta, aratanguye gukuza umuntu mu buryo bwo kwemerwa, aratanguye gukuza umuntu. Rentekesi karaboshi rabakasata yamande kesika yamatokosika. Ibi ndiko ndavuga, ndiko ndabivuga mu izina ry'Umwami asumba abandi bami bose, ndiko ndabivuga mu izina ry'Umwami atananirwa n'umunsi n'umwe, ndiko ndabivuga mu izina ry'Umwami afise ubushobozi gusumba ubw'abami bo ngaha mu isi. Ni amahirwe y'abagenzi ba Mpwemu Yera, ni amahirwe y'abagenzi ba Mpwemu Yera, n'ishengero azorikuza de maintenant, naryo nyene ritanguye gukura, naryo nyene ritanguye gukura, no mu mavuta ntanguye gukura, nawe utanguye gukura, mu ngabire zawe zizokura nazo nyene, zakire mu izina rya Yesu. Imana iraza ibwira Josuwe, ibwira nde? Ibwira Josuwe, ibwira Josuwe, Josuwe 3 verset 7. Haleluya! Imana ikuza. Amen. Kandi iyo ushatse kwikuza ntibikunda. Amen. Turi mu isi y'abantu bakunda ibinyaruka, turi mu isi y'abantu bakunda ibyoroshe, turi mu isi y'abantu bashaka ibyo batarondeye, turi mu isi izihindurwa ihindurira ukuntu ibyoroshe binyaruka. Turi mu isi tugenda muri bijya by'ama horoscope. Turi mu isi uno munsi bakubwira ngo niwatanga ngo 1000 ngaha, ngo mu ndwi zinga ngo uzoburonse 3000, ugaca ushyirayo amafaranga agaherayo yose, kuko ni ubusumu uriko urashyirayo kubera uriko urashaka ibyoroshe. Turi mu isi ubu turiko turashaka ibyoroshe, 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 ibinyaruka, ibinyaruka, vite, vite, vite fait. Imana idufashe. Ariko nubwo ukora ibyo byose, amen, hagarika gukora ibyo bintu, rondera Imana, niyikuza, niyikuza neza, kandi ikuza sans échec, kandi kuza buke buke, mais sûrement, mais sûrement, sûrement, ata bintu byo gusunikana, byo guterana intege, byo gukubitana inkokora. Ariyo cyose agukuye hasi akagukuza, agukuza buke buke ariko sûrement. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndi mu izina rya Yesu uti: "Gukura ni umugabane wanje, kuko Imana yanje isumba abandi bami bose, isumba izindi mana zose, kandi ni umwami w'ubushobozi, ni umwami w'ubushobozi, ni umwami adatoranya ku butoni." Josué 3 verset 7. Maze Uhoraho Maze Uhoraho abarira Yosuwa ati: abarira Josué: "Uyu munsi "Uyu munsi ngira ntangure ngira ntangure kugukuza kugukuza imbere y'Abisirayeli imbere bose." y'Abisirayeli bose." Renteke sikaye, ni nkaho yari amubwiye ati: "Josué, kuko ndi kumwe, uri kumwe nanjye, kandi nanjye ndi kumwe nawe." Vertu y'Imana: iyo uri kumwe n'Imana uba igihangange. Amen. Ntibari bamenye cyangwa bari babimenye ariko ntibabiha agaciro yuko Josué yaje gusubirira nde? Mose. Ari umu successeur wande? Wa Mose. Haleluya! Aba successeur tubakomera amashyi. Amen. Umenye ko Mose yari yarakebwe mu mutima. Mose ntiyaragamitse izosi, ariko yari umuntu aciye bugufi. Munsi ya Mose, Josué. Ba Josué, haleluya! Ba Josué baciye bugufi, haleluya! Ba Josué bemera kuganzwa, haleluya! Ba Josué bemera ibihano, haleluya! Ba Josué baciye bugufi rwose, haleluya! Hari umuntu ndiko ndabwira, haleluya! Josué aremera, aremera, araca bugufi, aremera, arafukama, aremera, araba umu serviteur wande? Wa Mose. Haleluya! Imana iramushima, imuha igikorwa, imuha igikorwa Mose cyamunaniye. Amen. Imana ishimwe ku bantu bakiri bato. Abantu bakiri bato bafite ama potentiel, bafite ubushobozi butaba buraja habona, butaba buraboneka. Mose byamunaniye, Mose yashavuye, Mose atashikanye Abanyisirayeli hehe? Mu gihugu cy'i Kanahane. Imana yitiza nde? Yitiza Josué. Josué arabishobora. Ufite ibyo ba Mose batashoboye, ba Josué barabishobora. Imana iguha umugisha. Ibyo ba Mose batashoboye, ba Josué barabishobora, ariko babishobozwa n'Imana, ntibazaba babyishyiramo. Amen, haleluya! Ba Josué baca bugufi, ba Josué bariga, ba Josué basengera umukozi w'Imana. Amen. Ba Josué bakunda ba Mose. Amen. Ba Josué ntibakunda échec z'aba Mose, ahubwo ba Josué, haleluya, barasenga, bagakora kugira ngo ba Josué bagire umutwaro w'Imana, basangira umutwaro n'Imana. Haleluya! Wakire gusangira umutwaro n'Imana. Josué amaze gusangira umutwaro n'Imana, akabona Mose yashaje, byamunaniye, Josué afata relève. Imana nayo iti: "Mose, sengera Josué, Josué afata igikorwa nari naguhaye, atora Abanyisirayeli abashikana i Kanani." Amen. Baramupinga, biranka, biranka, baramupinga. Bwira mugenzi wawe uti: "Ntumpinge, kuko ndashobora gutangaza." Uti: "Ndashobora kugutangaza, ndashobora kugutangaza." Haleluya! Josué bamaze kumupinga. Nawe ari umukozi akomeye, ari umukozi ahagararanye n'Imana, ari umuhungu, ari umujene, ari umusore ahagararanye n'Imana. Mwa basore mwe, hagararana n'Imana, hagararana n'Imana, gendana n'Imana. Igihe gishyitse muzoshigwa hejuru. Jozuwe abandanya guca bugufi, Jozuwe abandanya gukora, Jozuwe abandanya gusenga gushika naho igikorwa cya Mose kija mu ntoke ziwe. Baramupinga, baravyanka, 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 baravyanka. Ariko igitondo kimwe Imana imubwira iti: "Ubu rero ngira ndagukuze, bamenye ko ari je nagutumye, kandi bamenye ko uri kumwe nanje, nanje ndi kumwe nawe." Uwo ni umugabane w'abagenzi bamwe mu yera. Imana igira idukuze. Ntabazosubira kutwigereranya, ntabazosubira kukwigereranya, ntabazosubira kugupinga. Imana igira itangure idukuze. Haleluya, haleluya! Ubu dès maintenant turatanguye kudekora. Iki ni igihe, ni umwaka w'uko Imana igira yerekane, mwe muyeragira yerekane ko turi abagenzi biwe vy'ukuri, vy'ukuri. Agira vyerekane mu buzima bwawe, agira vyerekane mu kazi, agira vyerekane mu rugo rwawe, agira vyerekane, agira vyerekane muri quartier. Sikaya bazo pramanto kosika rabakasata mande kesika remozo pramante kesika yama. Haleluya! Ngira ndagukuze. Burya hari ikintu Imana ikora, amen. Hari ikintu Imana ikora ikaba ikoze démonstration. Amen. Uzurama amen neza, kuko nutampa amen neza ntuza gukura, amen. Ariko niwampa amen neza, mwe aragukuza, aragukuza. Igihe Imana igira igukuze, hari ikintu ikora. Bwira mugenzi wawe ngo hari ikintu ikora, hari ikintu ikora. Muvuge ngo hari ikintu igira inkorere, hari ikintu igira inkorere, hari ikintu igira inkorere, hari ikintu igira inkorere. Kuri Jozuwe, haleluya, kuri Jozuwe kugira imukuze directement, haciye haza la mer Rouge, Jordanie. Haciye haza nde? Haciye haza Yorodani, amen, haleluya. Kugira imukuze, ikimuha instruction, imuha instruction. Bwira mugenzi wawe ngo instruction, instruction. Imwereka ingene abigenza kuri iyo mer Rouge. Wakire uburongozi bwa Mpwemu Yera muri icyo kintu gisa nkaho ari blocage.